Tuzing ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi cu nganfahnak nih hin Pathian dawtnak hi thluachuahnak in a chim deuh ti hi tawite nan sinah chim ka duhmi si. Holh dang in ka chim siah cun suffering speak God's love to mankind than his blessing. Pathian nih a kan tontermi nganfahnak tu nih hin a dawtnak hi minung a kan theihter deuh i Pathian nih a kan tontermi ngaihchiatnak tu nih hin thluachuahnak nakin minung sinah a dawtnak hi a langhter deuh rua ti hi tuzing ah ruah ṭipi dingah sawm kan duhmi hna si. Biadang in ka chim siah cun the process of salvation ti zong in ka chim kho i khamhnak a dotdot ti zong in ka chim kho i na duhmi tlangtar paoh kha na rak i lak lai. Cuticun Pathian bia hmun kha te ah ngaiṭi dingin sawm kan duh hna. Tuzing i Baibal ca kai thimmi hi a voi hnihnak Paul nih ca a kuatmi Korin khua i ca a kuatmi a si. Korin khua Paul nih voi hnih ca a kuat tikah a voi khatnak le voi hnihnak na zoh siah cun siknak le nunremhnak le cawnpiaknak tampi Paul nih a voi khatnak ah siseh, a voi hnihnak ah siseh, a cawnpiaknak hna le a chimhhrinnak hna hi a fak ngaingai i atu an catialmi a biamang a bia umkal ning na zoh siah cun Paul siaherhnak le cawnpiaknak nih Korin khuami hna hi an ngaih a chiatter hna ti kha fiang tein Paul nih tette a hun khaan ṭhan i ca kan rak kuat hna nak le kan cawnpiak hna nak nih khan nan ngaih an rak chiatter hna ti kha ka theih i aw ka cakuat le ka bia le ka hla nih an ngaih a chiatter hna ti ka vun theih ah khan cun kai ngaichihmi a lo nain a rauh hlan ah cun kai ngaichih ṭhan lo. Zeicahtiah cun kha kan cawnpiaknak hna le nan nun kan remhnak hna nih khan caan tawite chung lawnglawng nan thinlung ah ngaihchiatnak a chuahpi. A donghnak ah cun khamhnak lei tu ah lam an hruai hna caah ka lung ai lawm tiah ti a bia vun pehmi cu lungretheihnak le chimhhrinnak le nganfahnak nih hin zeidah chuahpi tiah cun ngaihchihnak a chuahpi i cu ngaihchihnak nih cun zeidah chuahpi ṭhan tiah cun khamhnak a chuahpi ee tiah Paul nih tette a khaan i kan rak cawnpiak hna le kan rak siknak hna i nan lung a fahnak vialte kha chikkhat te cu ka lung a nuam lo nain a donghnak ah cun kai lawm. Kan siknak hna nan nun a hmaan lonak ka remh kan remhnak hna nih ngaihchiatnak chuahpi hmanh sehlaw cu ngaihchiatnak nih cun ngaihchihnak a chuahpi, ngaihchihnak nih cun khamhnak a chuahpi caah ka lung ai lawm tiah ca a ṭialmi chung te khan tutan kan tonmi boruak le Bawipa program kong he pehtlai in Pathian bia tawite hrawmh kan duhmi hna a si. Ninan khua na ruat ve tawn lai. Pathian nih hin vawlei i a sermi minung vialte hna caah zei thil hi dah a biapi bik ah a chiah hnga ti hi rak i hal ve law zeidik a phi na chuah hnga? Keimah nih Baibal ca ka hmuh ve ning le Pathian he kan i hawikomhnak in ka fian ve mi cu Pathian nih minung a kan ser i thluachuah tampi he lam a kan hruai i nganfahnak zong tonter voi tampi a kan senh tikah Pathian nih a sermi minung ca ai tinh cemmi a muru cu minu mipa a ser a kut ne in a chuakmi amah mui a kengmi minung hi khamhnak co seh ti hi Pathian nih ai tinhmi vialte lak i minung ca i a kawltung sang bik cu minu mipa nih khamhnak co seh ti nakin Pathian nih a kan duhpiakmi thil pakhat hmanh um lo ti hi tuzing ah nan hmaika fiang tein ralṭha tein ka chim ngammi a si. Kan ngan a damnak nak zongin Pathian nih khamhnak co hna seh ti hi a kan duhpiak deuhmi a si. Kan paw khimnak nak zongin minung nih khamhnak co hna seh ti a kan duhpiakmi a si. Inn ṭha lo ṭha thluachuah thil le ri vialte tampi kennak nak zong hin Pathian nih nuhrin fa paohpaoh ca i a kan saduhthah piakmi cu a khamhnak co hi a si i cu hnu tu ah cun ngandamnak le hi vawlei i kan herhmi thluachuah hna tu hi cu a vun zultu thluachuah an si ti hi al awk a ṭha lomi biatak a si. Nai hrawng a luancia kum zeimawzat hrawng i Laimi a hlei in. Thawngṭha kan chim tikah kan thawngṭha chimtu tam cem nih an kan chimh cemmi le an kan cawnpiakmi le mipi lungmawng vialte an kan hrawmhmi bia cu zeidah a si tiah cun Pathian thluachuah le ngandamnak hi a si. Pathian thluachuah hmuh na duh maw? Ngandam na duh maw? Ti lawng te hi nai hrawng cu kan evangelist te nih hin an kan cawnpiak mi kan theih i ka khuaruahhar ngaingai. Pathian minung hna, minung tampi nih kan ruahmi cu thluachuah kan hmuh pa hin a biatak kan thei kho rua tiah kan ruah i kan ngan a dam lawng ah hin Pathian thluachuah khamhnak kan co kho tiah kan rak ruat. Asinain Bible ca kan zoh a si siah cun nganfahnak kan ton lio tu ah hin Pathian biatak hi rak theih khawh a rak si deuh i thluachuah tampi kan hmuhnak nakin zeitik ah dah khamhnak minung tampi nih an co tiah cun an rawl a ṭam lio le an ti a hal lio le harsatnak kan ton ah hin minung nih Pathian khamhnak hi voi tampi kan tong. Zeicahtiah cun minung nih kan i harhmi cu thluachuah lio i Bawipa hlam hi cu a har taktak. Tahchunhnak ka vun lak a si siah cun Israel mi hna Egypt ram i kum 400 le kum 30 an um chungah hin thluachuah tampi Pathian nih a rak pek hna i cu thluachuah a pek hna chung vialte le hremnak an ton hlan chung vialte ah hin Jehovah Pathian lei hoih i an au ti hi kan theih a tlawm ngaingai. Pathian nih thluachuah a pek hna, himnak a pek hna, miphun ramdang ah nuam tein a chiah hna chung paoh ah hin Israel mi hna nih Pathian an kawh, Israel mi hna Pathian lei an kir ti hi Bible caah kan hmu tuk lo ti tluk awk a si. Sihmanhsehlaw zeitik ah dah Pathian lei ah an au i Pathian lei ah ngaihchih dah kan kir tiah cun Faro siangpahrang pa nih fakpi a hrem hna i an re a thei, an ti a hal i an rawl a ṭam taktak tikah cun, "Maw Jehovah Pathian, khuazei ah dah na um? Na kan kaltak maw? Na fale teminnak hin na hmu lo maw?" tiah Israel mi hna nih nganfahnak an ton tik lawnglawng ah hin Pathian hi kawhhram an i thok hi a si. Pathian minung hna, na nunnak ah le Bible te chungah minung pa zeizat dah Pathian nih thluachuah tampi a pek hna lio ah khamhnak a comi an um? Minung tampi cu sizung an um lio ah khamhnak a comi tampi an um. Accident an ton lio ah khamhnak a comi tampi an um. An rawl an ṭam lio ah khamhnak a comi tampi an um. Mangṭam lakah khamhnak a comi tampi an um. Harnak a phunphun an ton lio caan ah khamhnak a comi tampi an um. Pathian minung hna, Khrih dawtnak le khamhnak kan co khawhnak hnga ding ca hin thluachuah tampi kan rel lio caan nak nakin nganfahnak kan ton lio caan ah hin Khrih khamhnak hi, Khrih dawtnak hi thei a rak fawi i nganfahnak tu nih hin Khrih dawtnak hi minung sinah a rak chim i thluachuah tampi nak nakin, thluachuahnak nakin nganfahnak tu nih hin Khrih dawtnak minung sinah hin voi tampi a phuan deuh ti hi nan sinah langhter ka duhmi a si. Atutan kan lungretheihnak le kan nganfahnak lak zongah hin minung tampi nih khamhnak an co hrimhrim lai tiah ka zumh i minung tampi nih Khrih lei ah an kir hrimhrim lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun harnak nih hin Khrih dawtnak minung thinlung chungah hin voi tampi a phuan tawn ti hi tuzing ah pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Paul nih Korin khuami hna a sik hna i fakpi in a cawnpiak tik hna zongah an ngaih a chia, an lungre a thei. Cu an ngaihchiatnak cu Paul caah cun thil nuam lo pakhat a si nain a donghnak ah cun an nun an i remhnak le khamhnak an conak tu ah khan a cang. Voi tampi cu tadawngsa mihrut pa an chimmi he kan i lawh caan a um i voikhat cu tadawngsa pa pakhat mirum pa inn ka hram ah rawl zing fate a ra ei, zanlei fate ra ei i mirum pa nih zing fate zanlei fate hi tadawngsa pa ca tiin amah nih a ei bakmi a rawl te kha a hrawmh peng. Cu a rawl eimi a hrawmh peng chung paoh cu tadawngsa pa nih hin ho nih dah rawl a ka pek, Ho nih dah rawl a ka hrawmh ti hi zeitik hmanh ah a ruat bal lo. Sihmanhsehlaw mirum pa nih tarawng sapa rawl ei ning kha zoh tikah cungin a run zoh i ho nih dah rawl a ka pek, rawl a ka petu pa, rawl a petu pa kong a ruat bal lo ti kha a hngalh caah cunglei in a run zoh i cu tanawng sapa thinlung cu a run kher tikah hi tanawng sapa nih hin rawl ka hrawmh lengmang mi chungah lawmhnak zong a ngei lo i ho nih dah rawl a ka hrawmh ti zong hi a tuak lo ti kha a hngalh i thaizing cun rawl ka pe ti lai lo tiah a ti. Mirum pa nih cun a thaizing cun rawl a pe ti lo i rawl a pek ti lo tik lawnglawng ah tarawng sapa kha van lei a cuan i rawl a ka petu pa hi khoika dah um hnga? A zaw hnga maw? A dam lo si maw? Zeidah a cang hnga tiah rawl a petu pa kawl hram kha ai thawk i cunglei kha vun zoh tikah cunglei in mirum pa nih tarawng sapa run timi cu maw tarawng sapa na hrut tuk kum cu vialte chung cu zing fate zanlei fate ka eimi ka rawl thawthaw kha kan hrawmh i rawl kan hrawmh chung paoh hi ho nih dah rawl a ka hrawmh ti hi voikhat zong na ruat bal lo i ka thluachuah hrawm dingah nai tlak ti lo. Nihin ni thawk cun nangmah kutke te khan rawl va kawl law nai ṭuanmi chung te khan rawl va ei tiah inncung par khan tarawng sa pa kha mirum pa nih cun a run hauh tiah tarawng sa mihrut pa kong an chimmi nan sinah vun nolh tak ṭhan ka duhmi a si. Voi tampi cu tarawng sa mihrut he kan i lo i kan paw a khim chung paoh hi ho nih dah rawl a ka pek? A ruah kan rak philh i kan ngan a dam chung paoh hi ngandam hi a phung ah kan rak ruah. Zawtnak a um lo paoh ah hin kan ngan a dam ah hin zawt lo le rai um lo hi a phung ah kan rak ruah. Ti le rawl kan ei tikah ti le rawl ei hi a phung a si tiah kan ruah. Ho nih dah rawl a ka pek? Ho nih dah ti a ka dinh? Ho nih dah thluachuah vialte a ka pek ti hi voi tampi minung nih Pathian kong ruah kan tlolhmi a si. Pathian thluachuah nih hin a dawtnak hi voi tampi minung thinlung chungah a chim in a chim khawh lo caah voi tampi cu vawlei ah Pathian nih a mitthli a tlak ve buin a kan zawnruah buin harton a kan setnak hi a si ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna, Pathian nih a minung a fanu le fapa le hna harnak an ton, meiphu chungah an paih hna, an thah hna, an khangh hna, phunphun i hremnak an tuar tikah hin Pathian zong hi a mitthli a tla ve hrimhrim ko lai tiah ka zumh i a fanu le fapa kan re a theih i kan lungre a theih ah hin a kan daw tuktu kan Pa kan Pathian hi a ngaih a chia ve hrimhrim, a kan tuarpi ve hrimhrim ti cu a fiangmi si. Sihmanhsehlaw cu a kan tuarpi bu cun tuar a kan sennak a ruang cu harnak kan ton lawnglawng ah hin a dawtnak a theiphun minung kan si caah a si ti hi tuzing ah langhter ka duhmi a si. Pathian minung hna, hi hnu in thawngṭha kan chim cio tikah hin mipi lungmawng hi hleng ti hna hlah u selaw ti hi ka duh taktak. Mipi sinah thawngṭha kan chim tikah Jesuh nih a kan khamhnak kong, sual ngaihthiamnak kong, a fapa in kan lu a kan kannak thawngṭha thianghlim bak kha chim ko hna u selaw, a si lomi biakam deu, na dam lai, na rum lai timi hlawhtlinnak thawngṭha deu hin mipi hi run hleng hrimhrim ti hna hlah usih ti hi thazaang fakpiin pek kan duh hna. Atu ah hin keimah hi mizaw damter khawhnak laksawng rak ngei ning law ka vak ciammam hnga i mizaw vialte ka damter hna hnga. Sihmanhsehlaw kei cu mizaw damter khawhnak laksawng a ngeimi ka si lo caah Pathian bia tu nan sinah Pathian biatliang tu hi ka chim ve tawnnak a si. Pathian minung hna hi hnu hin bia maw a luancia kong ah a phuang phun in um te lai ui cip. Laimi cu rai a vung thian tikah anih nih cucu biathli cu phuan tiah nan hrokhrol lo te khan nan chim ṭhan te lai. Pathian minung hna atu lio ah hin khoika dah kan thawngṭha chim ṭhaṭha le khoika dah mizaw damter khawhnak ka ngei timi vialte khoika dah khua nan sak atun cawlcang hrimhrim awk bak a si. Pathian minung hna nai fian awk a simi cu ahohmanh nih mizaw damter khawhnak power kan ngei lo kha na fiang ko lo mei? Pathian lawnglawng hi mizaw damter khotu a si. Cucaah lungmawng pawl vialte kha Bawipa nih an damter lai, thluachuah, hlawhtlinnak thluachuah khan maw hleng ti hna lai u cih. Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha, kan sual a kan ngaihthiamnak thawngṭha, a thi a thawhṭhannak thawngṭha faifim te tu kha chim cio u law Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Tutan kan tonmi lungretheihnak nih hin cawnpiaknak hmaan lo tampi a remh a khiah lai tiah ka zumh. Liberal pawl hi vawleicung ralpi pakhatnak a thawh chawng ah hin vawlei kha vun sersiam ciammam i vawlei a vung ṭha tuk i Jesuh nih ka pennak vawlei ah ka derh lai a timi kha anmah minung tu nih derh an rak i timh. Vawlei ah hin pakhat le pakhat ral kan i tu ti lai lo. Vawlei ah hin daihnak kan ser lai. Vawlei hi kan remh, kan remh, kan remh lai. Jesuh pennak, Pathian pennak kha kanmah nih kan ser lai tiah an rak ti. Vawlei cu hung ṭha thluahmah, a ṭhangcho thluahmah. Raltuk chawng an ti cu daihnak le remnak he an kal sihmanhsehlaw atu cu Pathian pennak ser a cu deng cang, vawlei hi tam tuk kan ser cang an vun ti chawng ah vawleicung ralpi pahnihnak a vung tho ṭhan ciammam i vawleicung ralpi pahnihnak nih liberal theology vialte kha a khiah dih. Kanmah nih Pathian pennak kan ser lai, Eden thar kan ser lai an timi Jesuh nih a ser nikmi kha liberal pawl nih ser an rak i timhmi theology kha vawleicung ralpi pahnihnak nih a pheiruh a rak khiah. Pathian minung hna, tutan kan tonmi lungretheihnak nih hin cawnpiaknak dik lo pawl, hlawhtlinnak thawngṭha chimmi vialte pheiruh hi a fianter ve awk a si. Pathian minung hna damtertu taktak cu amah Pathian lawnglawng si. Minung hi thluachuah kan hmuh lio nak nakin kan lungre a theih ko ah hin pei Pathian aw kan theih cu. Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga ding caah thluachuah i kan kamhmi hna nak nakin harnak chung kan luh zong ah hin pei voi tampi Pathian dawtnak kan theih cu. Paul nih Korin khuami hna fak pin nunhrin a chimh hna i an ngaih a chiat lio ah pei thlarau biathli tampi an rak theih cu a si cu ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi a si. Minung nih kan i ziak cemmi le thlarau lei kan vitamin ṭha bik cu rawlṭam, tihal, nganfah, lungretheih hi minung nih Pathian kan theih khawhnak ngam ding i kan vitamin ṭha bik cu a si. Tutan kan tonmi lungretheihnak, vansannak zong nih hin Pathian aw kan theihter hram ko seh. Kan sualnak vialte hnu chit duhnak thinlung kan pe hram ko seh. Kan tuah tawnmi thil ṭhalo kaltak duhnak thinlung kan pe seh. Vawlei zeihmanh a si lo hi kan fianter seh. Vawlei hi a mui chin lengmang hi zumtu he zumlotu he i fiang dih hram ko hna u selaw vawlei tlaihchannak thahri le lungput hi zor chin hram ko seh. Cucu Bawipa nih a kan tinhpiakmi a si ti hi nan sinah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cu Pathian nih nganfahnak ton a kan sianh i nganfahnak kan ton tikah khua kan ruat, kan lungre a thei, kan ngaih a chia. Baibal ca chungah atu ka relmi chungah hin ngaihchiatnak phun hnih a langhter i ngaihchiatnak pakhatnak cu Pathian lei ngaihchiatnak le vawlei lei ngaihchiatnak a si. Vawlei ah hin aho paoh hi lungretheihnak le vansannak le saduhthah tlinlonak lamthluan ah kalmi lawng vialte kan si. A saduhthah a tling dih cikcek mi hodah an si hnga aw ti hi ka zoh i a thluak a tling lomi, khuaruahnak a chambau deuhmi, mi bang deuh lo ti dah lo hi cu ahohmanh hi duhtlinnak a ngeimi kan um lai tiah vawlei ah hin cun ka ruat lo. Cucaah aho paoh hi kanmah le kan khap le kan sining cio in ngaihchiatnak, lungretheihnak kan ngei cio dih. Cu lungretheihnak chung i khua na sak lio caan ah na lungretheihnak hi Pathian lei lungretheihnak ma si, vawlei lei lungretheihnak dah si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathian lei lungretheihnak tiah Paul nih a timi cu harnak na ton i cu na tonmi harnak nih Bawipa lei ah an kirpi a si si ahcun cu lungretheihnak le ngaihchiatnak nih cun zeidah chuahpi lai ti cun ngaihchihnak a chuahpi lai i cu ngaihchihnak nih cun zeidah va par ṭhan lai ti cun khamhnak a par ṭhan ding khi a si. Sihmanhsehlaw harnak kan ton lio tikah khua na zoh i na lung a dong i na van a san a si siah cun cu na vansannak le na tonmi harsatnak kha Pathian lei kirnak in a hman lo a si i vawlei lei na pil chin lengmang siah cun vawlei lei ngaihchiatnak nih zeidah chuahpi lai ti cun thihnak a chuahpi lai. Laimi zong ah hin nai hrawng cu hri awk a hung tam ngaingai ni kum hrawng hrang Malay lei siseh, US lei ramdang lei siseh, kanmah Hakha khuachung Laitlang ah siseh, nizan ti ni tiang ah thawngpang kan theihmi cu hri awk mah le mah i thah hi Laimi nun ah a hung um hram biatak te ai thoknak hi kan hung ṭhangcho kan ti bakin hri awk hi ai hun i thok ve a si bik deuh rua tiah ka ruai. Mah hri ai awkmi hna hi vawleicung Laimi vialte lakah a lungre thei bik an si hrimhrim lai lo. Sinain an lungretheihnak le an ngaihchiatnak kha Pathian lei i mernak in an phisin lo i an lungre thei, an vansang, an duhning in thil a kal lo tikah cu an duhning in thil a kal lomi kha vawlei lei in phisin an timh tikah hri an la, si an ding i an nunnak a liamnak a ruang a si. Pathian minung hna vawlei ah hin nuam tein ka nung lai, ka duh a tling lai tiah nai ruah bak a si siah cun na hlawh a tling lo hrimhrim. Vawlei hi duhtlin lonak ram a si. Vawlei hi kanmah duh ning tein thil a kal lonak ram ah khua a sami kan si. Kanmah le kan khap cio tein lungretheihnak, duhtlin lonak, ngaihchiatnak lakah khua a sami kan si cu. Cu na ngaihchiat le na lungre theih tikah na ngaihchiatnak nih Pathian lei an mer a si siah cun cu nih cun ngaihchihnak a chuahpi lai. Cu nih cun zeidah chuahpi bak lai? Khamhnak a chuahpi lai. Sihmanhsehlaw na vansan na lungre theih lio i Bawipa lei ah kir loin vawlei lei in ai mer a si siah cun thihnak a chuahpitu vawlei lei ngaihchiatnak a tongmi na si lai ti hi thazaang fak piin pek kan duh hna. Paul nih Korin khuami hna fak piin a sik hna i an ngaih a chiatter tik hna ah cu an tonmi ngaihchiatnak cu Pathian lei ngaihchiatnak ah a cang i khoika lei dah an kir ti cun Bawipa lei ah an kir, an sual an i ngaichih, an nun dawh lomi vialte an i ngaichihnak a can tikah Paul khattelei in a lawmhtertu thil i a cannak a ruang a si. Judah Iskariot nih Jesuh a rak zuar lio ah hin ka palh ti kha ai hngalh i a lungre a thei. A chiathla deidannak chungah thlarau nih bia a chim i Jesuh tangka i ka zuarmi hi ka palh ti kha ai hngalh. Ai ngaichih. Cu ka palh a timi cu ka palh a ti ah khan Bawipa lei ah va kir selaw Bawipa nih ngaihthiam hnga i cu Bawipa lei ai ngaihchihnak nih cun khamhnak zong kha a va chuahpi ko hnga. Sihmanhsehlaw Judah Iskariot i a lungretheihnak hi Bawipa lei kirnak i i phisin loin zei a dai can ahcun vawlei lei ngaihchiatnak ah ai cang, a va kal i hri ai lak i ai awk i cuticun ahohmanh nih ruak fim tong loin thuman in a ril a paw tiang a keh phahnak a ruang a si. Pathian minung hna, vawlei ah hin ka hlawh a tling lai, diriam tein khua ka sa lai na ti siah cun mi vialte lakah milung rethei cem na si lai. Sihmanhsehlaw vawlei ah hin ka pianthar hnu zongah harnak lakah kal dingmi ka si. Harnak a phunphun a tong dingmi ka si. Ka duhmi nak nakin ka duh lomi tu a tong deuh dingmi ka si. A zaw dingmi ka si. Rawlṭam ding ka si. Tihal ding ka si timi lungput he vawlei na ton na si si ahcun vawlei ah hin milung lawm harnak lakah milung lawm pakhat na si ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Zumtu nih kan i palh tawnmi cu kan pianthar hnu cun kan lam a tluang diahmah lai tiah kan ruahmi hi kan i palh taktakmi si. Zumtu Khrih dawtnak kan vun theih tu hin kan lam a cian chin lengmang lai, kan lam a hnoksak chin lengmang lai, vawlei ral ah kan cang lai ti hi kan rak fian hrimhrim awk. Kan pianthar hlan tu ah khan vawlei hi rak nuamh awk a si. Kan pianthar cang hnu ahcun vawlei ral ah kan i can hi na hngal lo maw? Hi na hmuhmi vialte hi kan ral lawng ding si. Ral lakah a tlongmi zumtu kan si hi hngal law harnak na ton tikah na lau lo hrimhrim lai. Harnak na vun ton bak um Bawipa ka ton ding bak na ka tonter kai lawm na ti lai. Harnak nih tei lomi zumtu na si khawh nakhnga ding caah na tan hnga dingmi na pah hnga dingmi lamthluan hi na rak hmuh cang chung cang a hau. Ralkap pakhat nih zeitik hmanh ah ral ka do lai i zingkhan tein nuam tein ral ka do lai ti ai ruah si ahcun zeitik hmanh ah teinak a hmuh ding cu ngai. Pathian minung hna Bawipa nih hin harton a kan senh. Harton a kan senhnak a ruang cu har kan ton lio caan ah hin a dawtnak a dawtnak kan thei khun. Thluachuah tampi kan hmuh lio nak nakin kan harsat lio ko ah hin Pathian dawtnak a theimi minung kan si caah Bawipa nih a kan siang bak na lo na hin harton a kan senhnak a ruang a si. Ahote innchungkhar khar dah thluachuah tampi an hmu i an piangthar ti nan theih bal. A tam deuhmi cu vanchiat kan ton caan ah pei Pathian he minung tampi an i ton cio le kan i ton cio a si ko cu. Pathian minung hna harton a kan senh. Cu harton a kan senh cu a kan dawt lo khi si loin a kan dawt tuk caah amah nih kan retheihnak a kan hrawmpi buin harton a kan senh i cu harton a kan senhnak cu kan har lio caan ah a dawtnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah a si. Har kan vung ton tikah kan ngaih a chia, kan lungre a thei. Cu kan lungre theihnak nih khan amah lei ah kan kirter i amah lei ah kan va kir tikah kan nun kan i hmu i sual ngaihchihnak kan ngei. Cucu the process of salvation cu si. Khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah dot dot tampi lak i a dot a um tawn ṭheumi cu lungretheihnak kan tong hmasa, cu hnuah Pathian kan kawl, Pathian kan va neih tikah sual ngaihchihnak kan ngei, cu hnuah khan pei khamhnak kan co hi minung tampi nun ahcun a si tawn cu ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A pathumnak ka chim ka duhmi cu na lungre thei i na van a san lio caan ah Bawipa sinah na kir maw? Bawipa sin na kir tikah hin sual ngaihchihnak he na kir maw ti hi tuchun ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Sual ngaihchih ti cu kan tuah tawnmi thil hlun vialte hnuchit i kan kal bal lonak lam lei i karhlan kha a si. Nihin ah hin vawlei hi sual in a khat i a hleicem in nupa sualnak in vawlei hi tilian lian in a lian i a kah bak in a khat. Vawlei ah hin sual ngaihchih ding tam tuk kan ngei. Pathian rianṭuan kan si zongah, Pathian rianṭuan lo member zumtu kan si zongah sual ngaihchih awk hi ti cawk loin vawlei ah hin a khat i tu bantuk kan lungre theih lio caan ah hin Bawipa kawh auhnak aw thei in na sual nai ngaichih in Bawipa lei ah kir nai tim ve cang lai lo maw ti hi tuchun ah na sinah chim ka duhmi si. Nizan ti ni hrawng cu ahohmanh khuachung ah i chawk hlah u ti si caah Hakha khuachung zongah ai si ai velmi kan hmu hna lo i a dai ngaingai. Nai hrawng zawtnak a um chung cu Hakha hi Khrihfa khua he ai lo ngaingai. Zuri zong kan hmu ti hna lo. Cycle tlangval a herh lo i a tia lemi zong an um ti lo tikah Hakha hi Khrihfa khualipi muisam nai hrawng cu a vung keng i sinain rai a vung dai deuh ti thawng kan vun theih khan zuri pawl nai hrawng cu an vung chuak ṭhan ciammam i khuaruahhar a si. Pathian minung hna hi rai zawtfahnak hi hinak hin fak piin vun kan deng selaw hi Hakha khuachung zong hi tam deuh a thlen zong kan i thleng men hnga ti awk dengmang khin chim awk ṭha na um i Pathian minung hna tutan na tonmi lung na theihnak vansannak nih hin na nun hlun an fianter in minung zei kan si lo le vawlei zei kan si lo hi vawlei zei a si lo fiang in Bawipa lei ah kir duhnak thinlung na ngei ve lo maw ti hi tuchun ah a pathumnak ah chim ka duhmi a si. A donghnak le a palinak i chim ka duhmi cu kan lungre a theih lawnglawng ah hin Bawipa kan kawl i Bawipa lei kan kir hnu lawnglawng ah hin sual ngaihchihnak kha Bawipa sinin kan hmu kho i cu sual ngaihchihnak kan hmuh hnu lawnglawng ah khamhnak a comi kan si. Pathian minung hna, John nih Jesuh ca lam a rak kal lio caan ah a rak au ciammam i siangpahrang a ra cang lai. Siangpahrang nih a pennak a thawk lai caan a naih tuk cang caah nan sualnak vialte ngaichih u tiah a rak au i John nih nan sualnak i ngaichih u tiah a rak aupi hna lio ah hin a rak aupi mi sualnak hi anmah le an chan cio in a rak um ko rua tiah ka ruah. Ninain John hi kan khuachung ah hin vak ṭhan selaw nan sualnak i ngaichih u tiah ti selaw silo sila vawlei cung khuazakip ah vak in nan sualnak i ngaichih u tiah John nih hin chim ṭhan selaw kan sualmi kha a min tete in char selaw nang na nun ah zei sualnak hi dah John hmangin sual ngaihchih fial na si hnga? Kan Hakha khuachung ah hin zeidah fial kan si hnga tiah ka ruah tiah cun zu kong ah hin Pathian nih sual ngaihchih in kan fial ṭheo lai tiah ka zumh i Hakha khuachung mi vialte hna nan zudin nan sa ei vialte hi i ngaichih u tiah John hi Hakha khuachung ah ra sehlaw Jesuh ratnak caan a nai cang. Hakha khuachung ummi nungak tlangval vialte hna nan zudin nan sai kaltak u tiah kan sual ngaihchih hi a kan fial ṭhiam a kan fial hrimhrim lai. Pastor pawl hi zeidah an kan fial ve hnga tiah cun maw pastor le evangelist vialte hna mipi lungmawng vialte hi biadeu in heng ti hna hlah u, biatak bak kha chim u, dirhmun zo lo in a bia kha chim u tiah pastor le evangelist hi an kan ti ve ṭheo lai tiah ka zumh. Nutung patung vialte hi zei ah kan ti ve hnga tiah cun Hakha khuachung ummi nutung patung hna thluachuah kan pek deuhdeuh hna hin tangdang pom sualnak a karh chin lengmang tiah a kan ti lai tiah ka zumh. Laimi zong nih hin kanmah le kan boruak in i ngaihchih ding sualnak tampi kan ngei. Kan Laimi, kan Hakha khuachung hrimhrim ah hin Bawipa a rat lainak kong he pehtlai in sual ngaihchihnak kong ah au piaktu John bantukin khuachung ah i chok in nan sualnak i ngaichih u tiah autu thawngṭha chimtu ngei u selaw zei sualnak hi dah nang na nun ah hin ngaihchih awk um ve. Khamhnak na co khawh nakhnga ding ca i an dawntu, an khamtu thlah na sian lomi zei sualnak dah a um rih? Khamhnak a co cangmi vialte hna nih ta Khrih mui kan ken khawh nakhnga ding ca i a kan dawntu sualnak a thli te kan tuah lengmang min sualnak zeidah kaltak a hau vemi a um rih hnga ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna minung nih hin harnak lio caan ah hin Pathian aw kan thei kho deuh. Thluachuah tampi kan rel lio caan nak nakin harnak kan ton lio caan ah hin Pathian aw kan theih khawh deuh caah Pathian nih hin harton a kan senh. Cu harnak kan ton i kan lung a rawh i kan ngaih a chiat lio caan ah Bawipa lei kan kir a si siah cun ngaihchihnak he kan kir a si siah cun cu nai ngaihchihnak cu Pathian lei ngaihchihnak le ngaihchiatnak a si. Cu Pathian lei ngaihchiatnak nih cun ngaihchihnak a chuahpi, sual ngaihchihnak a chuahpi. Cu sual ngaihchihnak a chuah hnu ah cun Bawipa nih minung tampi nun ah khamhnak a kan pek tawn. Pathian minung hna Bawipa nih a kan dawt tuk i atu vawleipi nih kan i buaipimi boruak lakah hin minung pazazet dah khamhnak a comi kan um hnga? Minung pazat nih dah an nun hlun an chuahtak an kirtak in Bawipa lei ah khamhnak a comi um hna hnga? Pathian minung hna tutan kan tonmi boruak chungah hin kan nun hlun vialte kaltak in Bawipa lei ah khukbil in nun bung in sual ngaihchihnak he Bawipa kan kir a si siah cun tutan i kan tonmi lungretheihnak hi amah sunparnak ca a si ko lai ti hi Pathian bia tu chun ah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh.